wa SRTV re maputswe letsatsing la kajeno e ka hona le nkgono kapa leqhekwana le ka hodimo dilemo tse 80 le bitilweng la ba la bolawa hona mona sebakeng sa Maputswe. Re tlo fumana re fatisisa re nyebe kola hore na e ka ba ke nnete ditaba tse jwalo di etsaetse Maputswe mona, ditaba tse jwalo di ntse di etsahala Lesotho mona. Dula le rona lebitso la ka ke Maurice Ramhai. Re tlo fumana dikateng tsa taba ena le nnete ya taba ena hore na e fela taba e jwalo e etsahetse na. Mohi wa SRTV re se re le mona lapeng ha nkgono re tlo fumana hore na hantle tse etsaetseng ke difilm pela ka mona ke se kena le ntate ya tlo re hlalosetsa ka tsela e kgethehileng hore na hantle ho etsaetse jwang ka ha ibile e le motho wa pele wa hore moetsi wa ketso ena kapa mmelelo wa ketso ena ha e qeta ho etsa a tlo mmolella ditaba tsa teng kaofela. Ntate ga wa mohela kwano SRTV. Motho ona nang haela hantle mo teng ke motho ke la ka tlwaelana le ena matsatsinyana ke sa tsebe hona ke motho a jwang. Mme o ba matsatsinyana ano no ngo ke tlwaelane le ena ke la ka utlwa ke batho go motho ena ke motho a sa lokang ena o tsamaile mme a gutla hape ka nnete o la mpolella ka mogoro nang ka nnete o la re ka nnete o la tlola semfe a nka dibetiri a nka mabidi le tse dintse ke sa di tsebeng tse nka nako ngwe beng ba tsona ba ditlhokomelana bua la ha se ba bona go tse ding ha di ile motho ena ka moga go feta matsatsinyana ano o sa tla le madi o seng ha ka mane ne mme ntse ke go betse ka nako e tla nkokote ke a mmotsa gona o entse monna e la ha ke bona mane ka nnete bontate nna ga bile ka gathi monna re tla bua ha ga mosadi molero ke mo bolaile ke mo gagathile o la bolaya mme le nna ne ke le ka go ke iphetetse a re he mona tsa go betse taba tse go betsitseng tsona o tlo go di bue fela ke tlo o bolaya ka nnete ga nka bohato ga ya maponeseng ka nnete ha fitla maponeseng mona thuso re nyana itlhe ha di ntle ga fetela ka ya masole mo ka tokoti ka nnete ga ja statement nna ka lebitswa ke nne mama sia Motlalane Maputswe ha Motlalei. Ntate o bontsha o ha fitla mona o hlalositse ntsa tsamaya le maponesa go kene ke itinyane e tlase ha kena terateng tlase mane a fitla kena ka fester ha keta kena ka fester a phamisa fester eno hore a kgone ho kena ka hare o itse ha fitla ka mona tshwere levi o kgonne ho tla nne ka lona tlhafunelong ka makgetlo ka ba marago e le ha kene ka mo rentse pedi a fumana hore ha hona batho a kena ka mo reng ena e ileng a kgona ga le matika teng ya ba o fitla a o tla nne ka mono itse ha nne a nyehlela ha ba fitla mo beta pele moya o tswa dinameng o moya o tswa dinameng a santsa a beta mme o hlalosa boemo bono ba hore itse ha qeta ho mo beta e be le go wa bula o tswa monyako ene ha se tshekgetlo phekwana la o qala le nanang le betwang ka hara ntlo ka mona kapa motse mona bontate ke phekwana la boraro wa mabedi a ile a betwa ntlong ile nngwe fela ka nako tse sa tshwaneng jwale eno a isele wa boraro a senga le tsena ka nete se re le tlokotsing we le muso hore na o lebeletse eng ka rona ha ile ngwana batswadi ba rona ba ntse ba betwa ho sena kgato e nkuang. Nna bitso ga ke maja ka thata mmathata ke nnete o ntho e le etsaetse mo motleng mme le motho wa bolaileng o hlaeletse o hloboletse ke yena bolaile mosadi mo a ba bontsha gore hle mo tle ka lelo tlo mona a ba mo beta a ba fa ka le tšhelete ka loka 25 ranta e fumaneng mosadi mo ka moga wa o ka ga sa rona ba hape ra santsa taudi a tswa feletsa ga gadi ya eka o ipiletso ka mo gore batho ba ka wa motseng batho ba bang ka mona matsogo mane e tla ba tlhaisa kotsi ntho ba tla qetela le bona ile batho ba tla qetela ditsa molao ba emele le khotla go le sebetse ka motho ena jalo ka ha dumetse ntho engwe le engwe ya hore o ke ena a bolaile mosadi mo ka pela bona dipiletso ka di ba bo mmuso go mmuso ha o potlakela gore o sebetse ditaba tsena ka potlako batho ba tlole o nna ntse ba ikela melao matsogo. Mohi jalo ka re thulo hore re Maputswe mona so ikutlwetse gona hantle tse etsaetseng ke difeng letsatsing la kajeno ka ba ahisane leo a ileng a fihlela ho yena enwa melelwa go utlwile go sa le maponeseng o sa le polokelong ya bona e se le sepolesa hore se etse mosebetsi ho tloa mona mme re ntse re le lapeng mona la re tsaka ga fumana ba lelapa ka ha jwa leng khona ne ya dula a le monna lapeng mona empa ke ditaba tsentseng di etsahala ka rona hena ya Lesotho tseo re bonang di etsahala bosiu le motsheare tseo se bile ka ke tlwaelo jwale hore maqhekwana rona a betwe a bolawe ha ga tse dintse wa di buileng ba supile ha enwa a tlile mona hobane a ne ya bontsha hore o tlile mona hoba a ne a ntse a tawa a nwa mo wa ntse a nwa hona teng jwale a bona go a fellwa a hopola ho maqhekwana a ne a khotse ga ke tla tlo sheba mona ka ha tseba go nkgono le dula le mo mme tšhelete e bangwe e fumane mona e ba lwa jwalo ho maloti a 20 a ka ba metso supileng kapa metso 5 nna ba nna motho a ka shwella taba eo e ka lonyana nna ka nete e ka ba tšhelete e ka loki yona e se belaileng go fitlela re kopana nakong e tlang ga nyebe kolla SRTV ke Maurice Ramhai ke Maputswe ha Motlalei.